Sekretáriu Estadu Florestas partisipa enkontru validade Planu Jestaun Integradu ba Parke Nasionál Nino Konis Santana. Sekretáriu Estadu Florestas, Fernandino Vieira da Costa, partisipa reuniaun aprezentasaun Planu Jestaun Integradu ba Parke Nasionál Nino Konis Santana iha munisípiu Lautém, nu'udar sítiu dezignadu UNESCO ho kategoria ema ho biosfera UNESCO Main Biosphere Map, ne'ebé organiza husi Sekretáriu Estadu Florestas, Diresaun Jerál Floresta, Komité Nasionál MAP, Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, tersa-feira ne'e, iha salaun enkontru Uma Adat MAP Comoro, Dili. Parke Nasionál Nino Konis Santana nu'udar parke nasionál primeiru iha Timor-Leste, ne'ebé deklara iha tinan 2028, ho luan área marina no terrestre hamutuk 280.000 hektares. Parke nasionál hanesan zona importante ba biodiversidade no patrimóniu kulturál, ne'ebé inklui área terrestre no marina atu aliña ho prioridade konservasaun nasionál no estratéjia internasionál. I enkontru ida-ne'e ho objetivu atu halo validasaun ba esbosu jestaun Parke Nasionál, jestaun integradu Parke Nasionál Nino Konis Santana, ne'ebé maka hanesan hala'o iha munisípiu Lautém. Ida seluk, i objetivu seluk maka halo aprezentasaun i kona-ba dokumentus legais sira ne'ebé maka hanesan prepara tiha ona iha fulan hirak liubá, hodi nune'e hanesan se karik iha ideias ruma, hanoin ruma, i rekomendasoens ruma, sei hato'o iha enkontru ida-ne'e, hodi nune'e bele hadi'a ita-nia dokumentu sira ne'ebé maka hanesan iha. I enkontru ida-ne'e kompostu husi liña ministeriais ne'ebé maka hanesan husi Ministériu Turizmu i Ambiente i Ministériu Agrikultura, liuliu iha Diresaun Jerál Peskas nian, i Ministériu Obras Públiku, Ministériu Edukasaun, Ministériu Juventude, Arte i Kultura, Ministériu Administrasaun Estatál, i no mós husi Ministériu Petróleu i Rekursus Minerais ne'ebé maka hanesan iha, i ministérius balu ne'ebé maka hanesan iha, hodi nune'e bele sai hanesan ekipa ne'ebé maka envolve iha Komité Nasionál i Marine Biosphere. I ita espera katak iha enkontru ida-ne'e sei hamosu ideias i rekomendasoens balu para atu bele, iha tempu badak ita bele kompleta lalais dokumentus ida-ne'e para hodi submete ona ba iha rejistu iha Organizasaun Mundiál iha Paris, Prancis, iha fulan Setembru tinan ida-ne'e nia laran. Tanba ne'e maka ha'u hanoin enkontru ida-ne'e importante, i liña ministeriál sira ne'ebé maka mai, i ita espera katak enkontru ne'e sei bele fó rezultadu ne'ebé mak di'ak, hodi nune'e ita-nia servisu ne'ebé mak durante tinan rua nia laran ne'e sei bele benefisia, oinsá para atu bele promove Parke Nasionál Nino Konis Santana sai hanesan tama ba rejistu iha Organizasaun Mundiál hanesan Marine Biosphere. Parke Nasionál ne'e preenxe ona kritéria ne'e maka agora ita estabelese ona iha tinan hirak liubá. I husi estabelesimentu Parke Nasionál ne'e, i buat barak balu ne'ebé maka hanesan ita seidauk halo, oinsá para atu halo jestaun integradu iha Parke Nasionál ida-ne'e nia laran. Parke Nasionál ne'e propoin hodi nomeasaun ba rezerva biosfera koñesidu ho naran UNESCO Man in the Biosphere Map. Parte importante ida husi nomeasaun ba rezerva biosfera mak presiza iha planu jestaun integradu ne'ebé di'ak, no envolve liña ministeriál no parte interesante sira hotu. Planu jestaun ne'e sei orienta no iha jestaun sustentável ba rezerva biosfera haktuir kritéria sira ne'ebé hatuur ona. Enkuantu enkontru ne'e abertura husi Sekretáriu Estadu Peskas interinu ba Ministru MAP, no partisipa husi Sekretáriu Estadu, Diretór Jerál Floresta, Diretór Jerál Ambiente, Administradór Postu Administrativu Lautém, Tutuala, Lospalos Vila no Loré. Iha atividade ne'e partisipa mós husi Diretór Jerál Meiu Ambiente, reprezentante parseiru dezenvolvimentu UNDP iha Timor-Leste, ONG Permatil no UNTL.